Hello guys, so bahai tongmai norok khakayo norok jotono kaham tongna hanai channel katal phaikang ke subscribe khai all select khanya di haike bayarok tinini video ni bisingtoi sing saimalai nai nini ani khachuksa sini KSM ni actor sini takuk Bishal Debarmani live story video no haike bobupurni hoite acting ni haforo phaike tei bojaga samung khlaike tei koita music video khlaika tei oborok no saimana bagai video no puilani hoite paithak jora nai tongdi haidi hingke bayarok o video ni bising tei bini fast kok borok short film video sing naioi naile ano Mama musuh tanya musuh mah yang tokhasa amu masuk tu bagi nai no tong sugar do ang sudah hegi na Thani. haike bayarok obong kha Bishal ni fast short film video haike o video upload khaijaka 2018 ni 17 January wa hingke oro tabu total views ungjak 2,37,752 phaidi hingke bayarok sing te kaisa bini short film ni clip sing naioi naile ano Tak kasih nara. aku ni adara mia jaga bolong ho puro pusa du jaga kelai man naju tong phayo mas malia nang liya phaidi hingke bayarok sini takuk Bishal short film no bade tei bojaga samung khlaike oborong ni video clips norok no buskango phunukano tabo Cincang kecang siari bisi nengbai angku tunglai mani Bekha urumuru male nono khatang manishe nono khatang mani haike bayarok sini takuk Bishal kok borok short film no bade duita music video khlaika tei kaisa movie o samung khlaika oboni clips bo buskango riwana tabo Nile ma punya kaham no azalu Mbak, musuh bak sebelah. kha khlaio bayarok norok mo video no chaja khana hini video no chaja khe like khai di comment khai di te share khai na tapok di haike bayarok tomong no norok Bishal Debarmani chaja kitang hanke o video no 1000 like complete khai di haike video no puilen hoite paithak jora nai tama bagai belai ke hambai te keba ano Instagram tei Facebook o follow khaina mo song ka hangtai Instagram tei Facebook ni link description no rejak tango haino hai next video malai finai so jotono kaham koreng tongde so bye